ti Masakbayan. Nagsubang kayo man gaya mo na idirabi iti asawa Marites. Da itati imbaga ni Nico itay limabas dito'y balay anapan nag-eskwela. Wan nanang, nauma akon iti panagbababae na. Ita, adaman sa balin. Kalpasan ti panakaduktal ko iti kabit na iti kalabas. Ay, unay ang dadya lalaki. Dilag na kaman. Nailasagnan san ti panagbababae na. Hustot ako na yun, nanang. Isumatla ka na yun asaan nga agaw-awid. Di imbagak ngagsina kami laangan. Tamapanan iti ayan ti sabali manan a babae na. Anya, kat, anya nga iti kunana. Imanugot, nanang. Idi pa'y rabi apimanaw nga imot na ti sumagmamano akawas na. Ay, talaga ka di asaan yun amaurnos dagiti magbagiyaw. Kasanon dyan akyo. Iso ti kang runaan na maapektaran iti panagsinayaw. Maawatan ni Nico day tananang. Tamakit-kita na mata ni tatang na ti agbidbidot. Pasaray damagan na no nagturugan ti amana. Tunggal saan asumangpot iti balay. Kat adya ti planom ita. Tanagsina kayo mat gaya man at talaga kanila kaymaw. Diyak pa'y makapagpanunot ano saya at nanang. Basta ikagumaak ti mang paadal ka ni Nico. Ati kunamdo rin na. Nagsinanda Marites kanti asawa na. Wan ikaw. Kinumpirma kanyak dayta ni Marites itay. Na, Di na kanun maanusan di pa nagbababae ti asawa na. ay duldugkit di na dya alalaki Di lang na kontentong ni ti pamilya na. Kahit ayan na nga rodan. Ay katpimanawan Napaanan na kitan na iti babae na. Ay talaga duldog alalaki. Kasya iti kayat na. Mangrugi manan nga agpamilya iti sabali. Di na lang rodan mabiyag ti pamilya na. Kasya man mati naramit na. Anya nga iti ambaw no nakakita mo't iti pagsadagan na. Mga no jay babae na ati mangbiyag ko na. Day talaang Nagrunak at ado itan ti kasta. Tapno pilyan idati lalaki, pakitaan da iti kinarang ay ti biyag. Ang maging kakaano ngay da ita? Ay katno kastaman bilang, agpadadan na iti babae na nga awad panunot na. Ay, anyan. Kahit ni Marites ngay, kumusta? Aday je balay agpaspasanaang. Di pa'y kano makapagpanunot ang nasayaat. Di na siguro namnamaan nga umanugot ang makisinakan kwa na jasawa na. Naimbagmat kit din natakastan tinapasamak. Kaasila ang ni Marites nga anak ta masaksakitan. Tunggal maduktalan na nga adda babae jasawa na. Jay apo ko ta, ti pakaasya. Kag tinulong tayo Basta saan tabay may andag iti agina. Bay amaw, jedul dog amanogang ta. Apesan mo din nga gawawid ni tatang, sipod na itirabiya nagsubang kayo. Saan mo na anam namaan nga agawid pa'y ni tatang mo anak ko? Ha? Nagsina kamin, isa pimanawan di ti balay. Kasta ka din nanang? Kapingingin manugot nga agsina kayo? Kasanuta pa itan? Di ka madanagan anak ko, adaasi ti Diyos, amo ka din natabaybayan. Agsapulak iti trabaho. Tapno adalat na mausar iti panagadal mo. Nanang? Manipod ita, di mo namnamaan nga adda pa itod ni tatang mo. Napanan iti ayan ti babae na.
Isong agsingsingpot ka anak ko, ta ikagumaak nga isakad di pa nagbiagta. Kat ikarik nga ipaay ko amin akasapulam. Nanang, agadala ka na imbag, tapno matulungan kan tumatan. Kumusta ka, anak ko? Nasaya at matang tatang. Kaslaak na bang aran, gaputaawanan di kanayon amang burburibor iti panunot ko. Diakon pampanunuton no ayan na, tunggal marabyan, wano saan nga agawid iti rabi. Talaga nga awan, tinagbaliwan di asawam. Di makilnin ikaw, asaan na pulos ang nagbaliw ti amana. Sana bali tatang, tanakarukat kamin iti dayja sitwasyon mi nga agina. Kat mariknak nga awan tinasaya at aturungan na, uray ituloy mi pa iti relasyon mi. Kat anya nga iti planom ita anak ka. Agsapulak iti trabaho tatang. San mabalin ajak agaramid iti pamuspusan, tapno agbiyak kami nga agina. Amo ka din akong tulungan maipanggap iti anak ni. Ay, naimbaglaang nata nawada ti panagpampanunot mo, Marites. Di ka agda nag-anak ka. Taada kami laang kaninanang mo amang tulong kada kayo nga agina. Agyaman nagtatang. Diyak amuno niya ti aramida. No awan kayo akanayon amang tartarabay kada kami. Basta anuan niya ti kasapulan yaw. Ibagayo laang, Ikagumak ti agsapol iti trabaho tatang. Makaammo kayo kumapay lang iti apo ko yu tunggal awanak. Ay naadi mo pagdanagan ni Nico. Da kamin kaninanang mau ti makaammo kan kwa na. Tunggal madugtalak nga da babae na kat kumprontaat. Agsardon mat, ngam kalpasan laang ti sumagmamano abulan, addan tumanan sa bali a babae na. Adamin itsura ti asawa, ken nalaing a makigayam. Iso analakamat ha makaala iti atensyon dabi ti babae. Agingga idi namin pinsan ana uma akon, kat ingkadeng kon ti makisina kan kuana. Awan panagkadkad na manang. Kaslatay kayat na paikit di. Iso nga iti day di matla arabi ingkadeng ko ti panagsinami. Arig na naparutanak iti siit iti barukong ko iti day di agundaway. Kat di ta na panagmekak manang at talaga nga awanan panangipatag na kanya kan iti anak mi. Uray kaskasano, impatag ko ti asawak manang. Iso analadingit anak mat, idi kinay kayat nakit din ti pimanaw, ngam ti urnusan mi kumati amin. Agingga iti dimtang daytoy nga aldaw. Tatang, ada ko maibagak kada kayo. Katsapay ko matasaan kayo nga agkadkad. Anya na ita, Marites? Kasla importante da ita ka ibagam, anak ko. Un nga raw. Amo yung matakayat ko ti agtrabaho para kanini ko, nanang, tatang. Ngam nagrigat ti agsapol ti trabaho dito eh. Kano adaman, ang mga no apaguston to laang apara laang iti inaldaw akasapulan mi nga agina ti masweldok.
Ingkadang ko ti agaplay laangan iji abroad nanang. Tatang, Sigurado ka, Marites? kabaalam apanawan ni Nico. Un nga raw. Agsakripisyo ak para iti masakbayan ni Nico, nanang. Tatang, katkid daw ako matulungan dak, tapno maka-apply ak iji balasiw taaw. Awan mo't kid diti parikot iti dayta. Ta kayat mi kan ni nanang yaw, makarugi kayo manan nga agina. Agyaman ak tatang. Kan mabalin, da kayo kumati pangibatsak ka ni Nico. Day talagayam, awan ti parikot, Marites. Wan anak ko, awan ti parikot. Kat di ka madanagan ta saan may abaybayan ni Nico. Sa dino pagilyan nga iti pag-applyam, anak ka. Agaplayak ijay Macau, tatang. Ado ka no ti restaurant ijay nga agkasapulan iti trabahador. Kayat kunday jay, tatang. Sige Gamnay, kita manaimbag anak ka. Adaon ti manangalilaw ita apanawan. Sigurad mo ko matipag-applyam. Wan, tatang, di kay agdanag. Naala, aramidem ti ammom apagimbagam anak ko. Kanayon kami, anak kasuportakan ka. Talaga mapan ka nagtrabaho di abroad, nanang? Wan, anak ko, para iti masakbayam. Di ka agdanag, tadamat daapong mo abakat kan lakay apangibatsyakan ka. Talaga gaya mapanawan na kon? Italaang da iti anak ko. Ngam ikarik nga alaan kanto, apaman asumaya ati trabaho, kan makaurnungak. Agdan natan tumatlaang Nico. Promise, nanang? Wan, anak, iso nga agsingsingpot kakabayatan ti kaaddam iti sidong daapong mo. Di mo ida ipaayan iti pagsakitan ti ulo dawan. Un, nanang? Promise? Kanayon kanto nga awagan, anak, di ka agdanag. Adda ak tumatlaang amang tartarabay kan ka. Nanang? Ala, maturog ka nga ro dun. Tadapay klase minton bigat. Agpamanila ak tumatan, anak ko. Tarabi iti flight ko amapan ije Macau. Aganad ka kanayon, ha? Laglagi po nga umadayo ak para kan ka. Agsingsingpot ka, Juan. Un, nanang? Ikarik? Sigagayam ti ibagbagan ni manang ko abaro akadwami dito restaurant. Ano tayong tinagan mo? Siyak ni Marites, sir. Syakmot ni Roland. Kapsat ko ni manang Elsa. Chinese ti asawa na, kat isuda takin kukway dito restaurant. Kastagayam, sir. Roland latan ti yawag mo kanyak. Masapo lang maoryan ka pa'y nanya tagbalin na trabaho dito ay restaurant. Di ka agdanag. Adamod dagiti kakadwa makadaraan tayo mabalin at tumulong ka in case adapay questions mo kalpasan na maoryan ka. Agyaman ak, sir. Roland Gayam. Kasta mairuwam ka niti kasta nga awag mo kanyak. Awan ti boss dito malaksit ka dagiti agasawa nga akin kukwa.
Say-sayatan tayo ti serbisyo tayo, tapno makatulong kami mat kada kayo. Agyaman na, Roland. Kanam na maam nga aramidak ti amin na kabaalak, tapno magustuhan nyo ti panagtrabaho dito restaurant ti kabsat mo. Agyaman nakmanan. Hello, Nanang. Hello, Marites anak ko. Kumusta ka ngay dita? Nasingpat-bat la ka dita kiti amo. Nasaya atak mo't dito'y Nanang. Di kay agdanag. Nasisingpot dagiti amok, agraman dagiti kakadwak dito'y. Ay nasayaan ba't karot anak ko. Madanagan kami ngamin kaditatang mo. Di kay agdanag, Nanang. Kasla agdaak mo't la dita Pilipinas. Ado ti kakadwak akadaraan tayo. Agraman ti kabsat ti akin kukwa amang iman manage dito restaurant. Kumusta mo to ni Nico, Nanang? Ay nagsingpad nga ubing ni Nico. Naggagadpay nga agadan. Nagngangato ti grado na. Nagsayaatan ngay. Apay, ayan na aya? Rimwarta ka ni tatang mo. Taimbaga ka mapandalaan ng pawin mo. Isumot lang nga iso a rimwarta. Amog matanda giti agapo. Kanayon na nga agpasyar no kasta kaawan sirot ni Nico iti pagadalan. Mayat nga rod ano kasta, Nanang? Kasta ti kayat ko tapno maliwliwada. Sumurot kayo mat ngamin ano rumrumwarda. Ay anak ko, amo mo na sa anak ka na usap iti paspasyar. Ala nga rod. Basta aganad kayo akanayon dita. Sige nga rod, Nanang. Ikumustadak tulangan ka ni Nico. Baliwak tumanan ti umawag. Nasingpet da diti amo, nang runa ni Roland, ti mangimatmaton iti restaurant. Kaslap na kabirok iti may sa agayem ka ni Roland manang. Naistorya amin kan kwa na ti kinatao, agraman tinapasamak kada kami iti asawa. Barupay ni Roland, kat manipod nagamamuda iti anak ko babaan iti video call, nagbalindamatan anasingad. Marik nakakasla na addaan manen iti may kadwa nga ama ti anak ko babaan kankwana. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagdaton kanyak ni Roland. Kat jakmatan nagpangadwa ang aklong kankwana, dopo iti nakita ka akinasingpat na, saan laang akanya, dudi pa'y kat ni Nico nga anak ko. Siguro mat Marites, nakarelax ka niti kaadata dito parke. Wan Roland, agyaman na ka? Amo ka mabambanog ka iti husto di restaurant. Isa masapol mat nag-relax ka tunggal day off mo. Ay, wan gayam. Madamdam mapantaggatang iti ipatulod mo kada Nico, kastamatan kadag iti dadakkel mo. Ay na, saanan? Adamot ipatulod ko a kwarta. Umanayan day jay. Saan? Masapol nga damot may patulod ko para kadakwada. Nalabos samot tanday tingar aramidam. Nang runa ka ni Nico. Ang mga no may spoiled maton kan ka. Amin adawatan na ipapaay mo. Rumbang laan. Imbilang kun nga anak ko ni Nico. Kaya't ko nga ibilang nakmatan nga amana. Roland. Ado tara paap ko para kada tayo atalo. Nang runa na agawit tanto ni Pilipinas. Awan ti plano kong agtali na dito iti mabayag. Anya ti kayat mo asawan, Roland? Kaya't ko taagawid di lugar mi di Quezon. Adda nagatang ko adaga mabalinta pang ipatakdaran iti negosyo.
Naibagak mo tanday takin ni Manang agraman kadagiti dadakkel ko. Kinapod nun magagaran da mo na makakita kada kayo ko ni Nico. Anya? Amuda ka di testado kiti biyag? Amuda. Katapaman na makaawid tayo di Pilipinas, kaya't ko ang maurnos ti may papan kada kayo iti sigod ni asawam. Tap nagbalin mo tan aligal ti panagdunata. Agya mo na, Roland. Parabon na ka ti Diyos kada kami nga agina. Patpatgan ka unay. Kat patpatgan kayo mat unay-unay nga agina. Patpatgan kayo, Marites. Hello, Nico anak ko. Kumusta kan? Okay, akmat nanang. Naimbag na yung mawag ka. Ni Papa Roland nga ay. Ha? Papa Roland ko na? Ni, apay kas na ti awag mo ka ni Roland, anak ko. Isumot ti kayat na nanang. Papa ka nun ti awag ko kang kuwana. Dahil ti mabit. At balintayin to ka nun amay sa pamilya. Kasta ka di? Magustom ka di matlan ni Roland, anak? Naunay nanang. Nakasingsingpot na ura tayo kanya. Damdamagan na nga ron niya ka nun ti kayat ka pasarabo ito nagawit kayon ditoy. Kasta ka di, anak? Apay, magagaran ka mata na makakita kan kwa na iti personal? Siyempre matananang. Kaya't ko na marakop ni Papa Roland. Ala, di ka agdanag, anak ko. Umadanin ti panagawid mi kan ni Papam a Roland. Nanang, tatang, iso ni Roland, tikayan ayat ko. Agmano ak tata, nana. Ay, kasya da ka ti Diyos, Barok. Kasan na ka ti Diyos. Maragsakan kami ta kamaudyanan na. Nagamamu tayo mutlaangan, Roland. Katagyaman kami, iti panangipatag mo iti anak me. Agraman ni Nico nga apo ko me. Patpatga ko na ni Marites, nana. Kat amin napatagkan kwa na, napatagmutan kanyak. Ha? Nanang? Adda kayon? Uwan anak ko. Ay na, mailiw ako na yan kan ka anak ko. Hello, Nico. Ha? Papa Roland? Wen, siyak nga rod. Naimbag na nakita ka na di personal Papa Roland. Ay na, sang kaistoryada ka ni Nico, Roland. Adda ka nun na singpet, apapa na. Ha? Agpaiso anak ko? Nanang, tunggal malpas kami nga video call ka ni Papa Roland. Istorya kadagos kadapong bakat, kanapong lakay tinagsaritaan mi. Amom nanang, kuna ni Papa Roland, love na kakano. Agpaiso? Nanang, saan ka di Papa Roland? Wen, love na love ko ni nanang mo. Kan kasta ka mata, Nico. Ay, na yan. Laagi na kayo pa. Ta isaga anak dagiti linutok akanan tayo. Amo ka na bandog kayo iti biyahe. Tulungan ka, nanang.
tayo gaayam dito lugar tayo ti probinsya da Roland, anak ka. Wan tatang, nga maawan anyaman na, nang runak at kayat na kami nga ikuyog ka ni Nico, takayat na kami kano ama-am-am mo ti pamilya na. Oo na yan. Talaga apatpatgan na kayo nga agina. No, si dadaan gayam amangyam amo kada kayo iti pamilya na. Wan tatang, kan mariknak at talaga na pudno ti panagayat kanyak ni Roland. Iso nalaan, ta sigurado nga agbalin apariko ti estadom anak. Saan pa nawaswas ti kalay sayo iti aman ni Nico? Legal kayo pa ilang agasawa nga oray no nagsina kayaw. Tatang, Amang ano dahi tanto ta agbalin ato bang iti plano yu ken ni Roland? saan mat siguro tatang? Takinapudno na, napagsaritaan may matunday ta, idiadda kami pa lang iji Macau. Kat maragsakan naklaunay, ta si dadaan ni Roland amang tulong kanyak, tapno agbalin aligal ti amin. Aya, ay kat nagsaya at ngay no kasta Marites. Nay, adala mon ti rabi ay. Ti nasaya at maturog tamutan. Tako namot nga agbiyahe kayo inton bigat, amapan iti probinsya da Roland. Anya timakunam diti lugar mi, Marites. Nagpintas Roland, kasla nagmayatag na dito eh. Presko ti amin, nagado a prutas, kan makapasalibukag rik na ti aglawlaw. Bingarot Papa Roland. Dagita tinagatang ko, kabayatan ti kaadak iti Macau, Marites. Nico, taltalunan mo tun dagiti kabagyan mi, ken adamot tun na ipatakdar abalay ko, amabalin tayon apag na idan. Ha? Dito tayong ngagnaet, Papa Roland? Wen Nico, apay, di mo ka di kayat? Kayat ko Papa Roland? Dito yak mo itong ngagadal? Wen Nico, yenroll da kain ton pa nagsasarak iti may sa private school. Ha? Yehey! Nanang, Papa Roland, mapanak pa itayan dagiti dingon ha? Ay, ne, di kagtaray anak ko, amang ano maitiklab ka. Di kagdanag Marites. Saan naman ano ni Nico? Agyaman na Roland. Anya ngayon ti plano no, agtali na tayon dito, bilang. Nakasarita kundi pa nga maag. Aramidin tayo a poultry kan piggery dita may sapas at tisular ang nagatang ko. Malaksid lang iti patpatalon ko. Nagsaya atin Roland. Nasinop ka launay, tanay ka gumaam ti nakaipundar iti sanikwam, kabayatan ti kaadam iji Macau. Maipanakkel ka unay. Agyaman ak Marites. Ken saan la dayta? Kaya't da papaken mama, adatan ti mangimaton iti rice mill, ta saan da kano nakabailan. Ket amok ababawen iti panagbinadang ta, agbalin to na progreso ti amin nga imatonan ta a negosyo. Namnamaam nga aramidak ti amin, tapno makatulong akan ka Roland. Agyamanak, kan agyamanak iti nalao sa panagayat mo kada kami iti anak ko. Ikarik nga agbalin to ana saliwan-wan ken naragsak ti biag yung aginay ti sidong ko Marites. Iso nga iti kabiita na panawen, masapul ang maurnustan ti legalidad ti kasasaad mo. Ha? Aging ga legal pa lang ti panagasawa yo iti ama ni Nico. Saan ta mabalin nga kalaysa? Iso ang masapul nga si kaspunta motten di may papan iti dayta. Anyan Roland, talaga parabor na ka ti Diyos kada kami nga agina. Ipatpatag ka unay. Unay, Roland.
Gapu kadagiti mangmangag ko balikas na agtaod iti bibig ni Roland. Apaman ang nakapagsasarita kami kadagiti dadakkel na, kanayam amunak iti daduma akakabagyan na, inugimin nga inurnos ti amin. Saan ang nagsardon ni Roland, aging ga iti dimi inununa nga inasikaso ti maipapan iti estado iti biyag. Inka gumaan mi asinapol ti sigud na asawa, tapno makasari kami maipapan iti legal, apan nakawaswas ti kalay sami. Dayjay ti medyo narigatan kami, kaididamo, kat saan akayat ti ama ti anak ko ti makikoordinate. Ngam iti jak amo arason, napanugot ni Roland ti sigud na asawa. Apaman ang nakapagkalay sa kami ka ni Roland, inrugimi matan nga imbangon ti negosyo mi, kagiddan ti panangimanehar mi iti negosyo nga intalak kada kami dagiti dadakkel na. Uray man adayo kami kadagiti dadakkel ko, sigsigurado ni Roland ang masarungkaran mi ida. Katno daduma, isupay amismon ti mangsukon kadakwada, tapno makabakasyon da dito'y ayan mi. Nagbalin man ang nasalimuot tinaglabas abiyag ko manang, nakasataklat ta, tanaparabor kanyak tinamarswa. Sapay la kumata nakaibati iti adal to'y pakasaritaa. Naparabor kan ka ti Diyos, ta saan nakaabinaybayan na pulos. Nagbalin ka na sayaat, iso anasubadan iti kinasayaat ti amin anapasaram arigat. Iti kasasaad mo ita, makunak anabaliwanan anamin pinsan, ti sigod anasalimuot a sitwasyon mo. Katsapay la kuma, taagtalinaad ka anapakumbaba, kan agbalin kamot anaparabor kadagiti agkasapulan. Ti Masakbayan. Mama, agawid tayo kuman. Nagpapanawan dagiti nakitabon ka ni Papa. Lisa, anak. Husto kuman. Di kayo nagsangit, Mama. Ni, sino nga tayo ta lalaki? Apay adi matla pumanawan. Italang nakitak data. Umay ka nga rudan. Agawid tan. Mabit lang, Mama. Kasaritak la data lalaki. Ani, kunak no datalaangan tada dito'y ayan tinakaita naman ni Papam. Mabit lang, Mama. Excuse me? Nadlaw ko lang. Itay pa nga da ka dito'y nakaita naman ni Papa. Am-amom ka dito, amak? Siyak ni Julius. Anak-nakmat ti amam. Ha? Anya dyan ang ko akinunam. Anak na ka ti asawak. Awan ti intensyon ko amang gulo. Kaya't ko kumalang ngayam amo ti bagig. Diyos ko. Saan ka nga, mo? Kad nakarkaro asaan ka maawat akabsat ko? Lisa, bayam kumapay ngagpalawag ni Julius. Ha? Uncle Danny? Am-amom na iti lalaki? Wen, katagpay so ti ibagbagana. Siya ti makaamoy ti amin. Kaya't mo asawan, Dani. Amom nga da sa bali nga anak ni kabsat mo. Kat saan mo nga imbagbaga kada kami. Pangasiyo, saan kayo ko mga agsubang? Diyak nagayatan ti kastoy kinataok. Diyak nagayatan na di makilak nga awan amak. Kat, basol mi dayta. Kasta ka di? Saan? Ngamjak mo't pakabasulan ti kaadak ita ditoy. Diyos ko. Hanyan da ito'y apagdan. Nagpaiso kabsat ka. Sa dino ti ayan mo, idi kasapulan na ka ni Papa. Agwalwala nga kiti kalsada. Kabayatan ti panagnaadyo at napinta sa pagtaangan. Addaak iti kalsada. Agsapsapulak iti pakitaggadak. Tapno da pagbiag mo. Awan bibiyang may tibagbagam. Pumanaw kan. Saan da ka kasapulan dito eh?
mama. Diyak maaklon nga dapay sa bali nga anak ni Papa malaksid kanyak. Anak, saan laang nga si natinasakitan? Uray siyak. Siyak nga asawa na iti 30 atawan. Ipag. Mano atawan alinuko na tayo ni Papa. Mano atawan a pinagbalin na tayo atanga. Asino ti mangipagarop? Akalaat nga damaam-amo tayo aputot day di Papa. Iti mismo at tabon na. Lisa, kaanakan. Diyak kumamat pa dyan, anak. Ngamitay mingmingmingak na imbag day dyan lalaki. Kaing ingas launay day di Papam. Idi ka bambanwagan na. Mama, saan nga umdas day dyan pamanagnak nga isukat kabsat ko? Lisa, kaanakan. Ipag. Nabayagan na kaya't kung ay baga da ito kada kayo. Naman niya, Uncle. Pinilim tinagulimak. Kabayatan na al-alilawan na kami ni Papa. Pakawanandag. Ngamjak kaya ta madadaal ti pamilyayo kadagiti apanawan. Patpatgan na kayo unay day di Papam. Nupod ay patpatag na kami. Apay ang naaramid na ti kastoy. Apay ang kinabaalan na ginuliban ni Mama. Lisa, agkalma ka kuma. Lisa, anak, pang-aasim. Agkalma ka kuma. Awanan day di Papam. Ang mga kasayaatan no aklunan tayo laangan. Saan, Mama? Diyak maaklon day to eh. Kat iti ka anuman. Diyak tumaaklon nga dapay sa bali nga anak ni Papa. Iti rin nabii nga agmay sa kamat maturog iti siledmi ka ni Papam. Ikagkagumaak alagipan, no kaano anang rugi alim mamiis kanyak day di Papam, anak. Awan basol mo, Mama. Ni Papa tinanggulibkan ka. Ngam asawa nak ni Papam. Apay adyak pulos nadlaw. Kan kasano anamati ak kadagiti ibagbaga na arason. Tunggal saan nga agawid dito'y balay. Gaputan na mati ka itinapod no panagayat. Gaputa patpat ng unay day di Papa. Lisa, anak. Aday pudnukan ka. Ha? Anya day ta, Mama? Idi naidalitan day di Papam. Ada na ibaga na kanyak. May papan iti kaadda ti sabali aputot na. Anya, apay ada yung imbaga adagos kanyak. Gaputa impagarup ko no agam ang mga ulaang day di Papam. Gaputa namnamaak asaan apudno. Gaputa mabutangak iti sakit, aposible amariknak, no bilang taagpayso. Isumat lagayam. Asan ka unay anak laat, idinyam amuna ti bagina day dya Julius? Nalabit agaputa imunan anay baga kanyak day di Papam. Ngam kasi tinakunakon, nang namnama akasaan apudno. Mama, katita, jak amuno anya tinasaksakit. Ti pananggulib ni Papam kanyak. Wano ti kinapudno. Asaan kun amasidir? Adya kun maipapas ti gurak ken kuana. Saan mata masapul aguraang, Mama? Ngam di na kayat asawan amasapul nga aklunan tayo adagos ti kinapudno. Imbubus ko ti intero panawod ko iti amam. Iti pamilya tayo. Ngam iti likodan day ta. At dapay gayam sa bali a pamilya ni Papam. Awanan day di Papa, Mama. Datayo laangan tinabati. Nagsakit anak ko. Diyak mailadawan ti marikriknak. Ita nga awanan day di Papam. Santurimwar ti palimad na.
Di kagdanag, mama. Adda aklaan nito'y. Duwata amang sango iti daytoy apan nubok. Uncle, kaano pa yung amuyo ti maipapan ka ni Julius? Nabayagan, Lisa. Kabambanwagan pa ilaeng ni Papa. Muna na yanak ni Julius. Sakba nagkalaysada kan ni Mama. Anya? Oh, Kayat mo asawan, Dani. Adagaya man anak na, sakbay ang nagkalaysa kami. when ipag. Ngam napasamak laang daydi. Gapu iti may sa Arabia na labas ti kinabartak na. Diyos ko. Isumat lagayam nga adadagiti gundaway nga awan ni Papa. No adadagiti espesyal nga okasyon. Kas kuma iti Paskwa. Kanayon nga ibagha na idi, nga adda ka no business trip na iti sabali a lugar. Nalabit nga iti lakit di lugar da Julius kanti inana ti papapanan na iti. Takas tambat tinakuna na kanyak maipapan iti palimod na. Katawan ti inaramid yu, Uncle. Ah, Na ito radyo tinagulimag iti naunday a panawan. Lisa, pinaadas ko a kinasarita day di papam. Imbaga ka saan narumbang tar aramiden na. Ngam di nakimpangag. Tasikon kan kuana, di na kanu kaya tatallikod ang ti responsibilidad na. Ngam di namat kaya ta madadaal ti pamilyayo. Isumot lagayam, nga dadagiti ka nito akas la nakaadadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Panagriknak at kaslaawan di ti balay. Kunak no mariribukan na ang gapo iti trabaho na. Ngam kayam. Ipag. Di kay laka din na asyan, idi kada kami, Uncle. Nangruna kan ni Mama. Kinapudno na kaanakan. Inaldaw amakon konsensya aksipod na amwak ti amin. Ngam pinilig tinagulimag. Kat day tatidak kalabidot anaaramit ko. Adu atawan tinasayang gapo iti dayta kinaulbod. Apay nga italaang nga impudnob ti amin, Dani. No kaano analadawan ti amin. Pakawanan dak kumaipag. Kaanakan, Lisa. Maawatak mo bilang kagura dakon gapo iti palimad ti kabsat ko. Ngam sapay la kumata mapakawandak matlaang. Sapay la kuma. Rumbang ko mga agladlading itak idi, gapo ta kaitabtabon launay day di Papa. Num naglalaukan tirik na, gapo itinaduktalan mi apalimad. Ultimo ti rumbang amariknak idi para ka ni ulitan ko adani, jak maawatan manang. Yik-ikis ti panunot ko aguraak ni Uncle Danny, gapo ta nagilimad kada kami. Num yar arasa asmat tirik na, nga awan basol ti pangamaak. Talo panunot na anaimbag, at damat kinapudno ti rason na. Posible amarakrak ti pamilyami, no nasapsapa anaamuan mi ken ni Mama, ti palimad day di Papa. Aging gama iti may nga aldaw, ginagaran na kami, ti putot day di Ama.
Nalabi ta sana ka welcome dito eh. Ngam sana rumbang aguli mo kaklatan. Awan ti karbang nga mga agsao iti kasta. Nang runa no si sasangot ti inak. Jak pinili ang may tawa ka kastoy. Jak mo't pinili nga ilimod na kada kayo day di papa. Ngam ti kayat ko, bigbigan takmat ko nga. Kaya't mo abigbigan da ka? Itatapin mo sayon day di papa. Mangmangag mo ka dit ibagbagam? Sa anak nga may dito itap na mga riribok. Kaya't ko lang nga ilaban ti karbanghak. Sana gapo iti kinabak nang no apay nagpakita kon. No dikat gapo iti kinataok. Pues, apay nga rod anadakamat mo ti kinabak nang no saan akwarta ti al-almanam? Tinak ngamin maawatan. Awan na pulos ti naibati kanyak day di papa. Pudno adim makalak iti rigat. Ngamjak almanin apulos ti kinabak nang. Nalakalaang tarakan ka nga isawang mo dayta. Ngam sa anak abasta mamatikan ka. Sikalaang ti makam mo no anya ti pudpud no aramtam. Maawatan ka. Katadakan ka no di nakpatsyan. Talaga ang maagak. No apay ngamin nga imayak pa ilang dito nga ure amok ka masakitan naklaan. Talaga amaag ka. No pagarupem nga aklunan da ka nga agbalin akamang ti pamilyami. Nasakit dagit isaw-sawang mo. Nga mulitak. Jak al-almanan ti kinabak nang. Tikid-kid daw aklaan. Bigbigan da kumamot aputot day di papa. Barang no mapunasan ang mabimpinsan ni Tiriknak ti kinapudno, maipapan iti kinataok. Sa balasang kau. Puno ka di jay nadamag kau nga adda ka nun nagparang aputot day di Rodolfo iterwar. Wan nga rod tata. Kat di mi pulos ni namnama dayta na pasamak. Ay una yan. Nakasingsingput day di amam iti panagkita dagiti kalukaran tayo. Tsakla pag-arupan nga damat gaya mintalimang naapalimad. Napalalo mo ti panakaklaat mi ka ni mama. Idinadoktalan mi dayta tata. Ay kantaan na ti plano yung ita may papaniti dayta na doktalan niyo iti inab. Diyak pa'y kaya pagsaritaan ti may papaniti dayta. Saan pa'y analawag ti amin tata? Ibagbagama ti daduma kalugaran tayo, masapul mapatawidan matikabsat mo iti ama. Umanugot ka kad iti dayta, Lisa? Diyak ka mo tata. Nariribok pa'y ti amin. Diyak pa'y la makapagpanunot iti nasayaat. Sapay la kumata maornos yu ti amin. Taawan, tinasayaat nga itdan tigura balasang kau. Makaamuditan, tata. Makaamuditan. Agsasarita tayo kumay tinasayaat, Lisa. Julius. Mama, amo mo ta nagrigat kung aklunan ti may papankan ko, ana. Lisa, anak. Di ka madanagan ta maawatan ka, ading ko. Di nakawagan iti ading, ta saan ka kabsat? May sa adara tagtartaray ka tagiti orat ta. Dara? Day talaang ti pagpanpanakkel mo?
Ngam di mo amo noon niya sakripisyo tinagdalanan ti pamilyami. Oh, Lisa anak, Dinak mababalaw no kastoy man ti kinagubsang ko ita mama. Tadyak pulos maipapas a panunutan. Akabayatan ti panagledled daang ta kadagidi gundaway akaawan day di papa iti denata. Adagayam sa bali a pamilya a parparagsakan na. Nagbidot kay ti dayta. Ta saan kami ang nagbalin ang naragsak? Idi dumakdakkelak. Saan na nagpakpakita ti amak? Awanan na pulos ti suporta na kanya kalpasan ti sumagmamano adara sa panagpakita na kada kami idi ubingak pa'y. Katita, kayat mo ti agsingir? Kayat mong aklunan da kaakamang ti pamilyami? Tapno at damot tawid mo? Diyak al-almanan nga aklunan dak. Kaya't ko kumalang irespeto dak. Abigbigan nyo ti karbangak. Katsyak, ayan ti serbi ti karbangak. No itulok kulatan ang mapasamak dagiti kayat mo ang mapasamak. oh, Lisa anak, amok nga agpapada tayo ita mariribukan. Agpapada tayo ang masaksakitan. Ngam agdadata ti kinapudno, asaan abasol ni Julius ti basol day di amana. Oh, Maawatak mama, amin tayo dito'y katbiktima. Ngam apay ada tayo laang ti rumbang agpabusoy. kaputa awanan day di amata. Awanan ti mabalin ko apagdamagan. Da kayo lang ang tinabatbati. Kat day tati nasakit. Gaputa oray awanan day di papa. Masaksakitan tayo pay laang apada-pada. Agiaman na, napinastrat na dito'y pagtangan niyo. Kasi tinakunakon, lula na ni Julius. Kaya't ko lako mga ilawlawang tibiyang ti apukok. Nuapay ang nagpakitaan ka na kayo. Kinapudno na, saada kaya't ti ina ni Julius, nga agparangpay ka na kayo ti apukok. Anya, ngamapay, Gaputa nagbuteng ti anak ko. Amo na nga awan laban na kada kayo. Sika ti legal nga asawa day di Rodolfo. Baknang kayo. Ngem ti anak ko. Anak laeng ti adakan ko na. apay nga italaang tapimusayan ni Rodolfo, sa kayon to nagparang. Kaya't kumadya anak ko, tinauli makapanagbiag. Gam ni Julius, kaya't naatakwatan ti pudno a kinatao na. No asino ti amana, no sadino ti naggapuan na. Kat ti kasukat na, ti pan nakariribok ti pamilya a naulila day di Rodolfo. Ay, dispensarin nyo lakuman. Saan nagkidkid daw iti dispensar para kini Julius nga apukok. No di kat para iti anak ko. Ti ina ni Julius. Gaputaging gaita. Nagdagsan pa'y laag abakbaklayan na tinapasamak. Amo nga awan karbangan mi nga agpakita ita. Ngam kayat mila amaamuan nyo. Analadingitan kami ba't iti ipupusay ni Rodolfo. Nagsakit a panunutan. Amay may sala at tao tigapuanan ti pan nakapasakit tayo. At taditaan, kabsapay lakuma, tamapakawanda kami gapo itinapasamak. Katsapay lakuma, tamaaklon nyo ni Julius nga apo ko.
Talagaan na laus a pungtot tinariknak para ken kuana. Ngamjak mat ilibak, nga adda pa sa tipusok amang ibagbaga, na awan basol ni Julius itinapasamak. Kat saan arumbang aguraan mi. Nakarkaron ang nariribuka na, gapu iti aglalaukan ariknak iti daydi agundaway. Agingga adimtan ti kanito, adyak pulos in pagaro. Mama, nakitam ka di kawas ni Julius iti naudya pa nagsasarita tayo. Abot ti sapatos na. Kanti kawas na. Madlaw adaanan. Huwan anak, nadlaw ko ba't dayta? Diyak mo no maasyanak kan kuana. Uwan no anya ti mariknak. Saan nga ta nakababain? Nagbiag tayo ang naginawa? Ngam ni Julius kat saan? Idi, ti amok, dua talaang a pamilya ni Papa. Ngam ita, kasladjakon amuno asino at talaga ni Papa. Saan mo tamasapol nga aklo na maadagos ni Julius anak? Gamsapay la kuma, ta saan mo matakadurman, gapu itinaggapuan na. Nagrigat, Mama. Sana kas Karina. Ngam idi nakita ka rimor itiri daw ti balay tayo ni Julius. Kasla, di magsantiriknak. Abangan no daytan ti mangipasibunaag. Amasapol alipata mon tiguram kan kuana, Lisa. Diyak kaya ti gulo, Mama. Diyak kaya ton ti Riri. Ngam kasano no ti ranta na laeng kat alaan na ti bingay na iti kinabak ng anapanawan day di Papa. Si ka mismo ti makapanagnak iti dayta anak ko. Ngam ti saludsod. Kasano, no nagbindot ka laeng iti panangipapan. Diyak ka mo no niya ti rumbang asawak, Mama. Mati kawak at talaga. Naimbagtaada ka, Julius anak. Mabalin ka kadya ka sa Rita. Sige, tita. Ngam, no may papanititawid ti pagsasaritaan tayo. Maawatak no sa andak a kayat nga ipayan. Saan aday ta ti kayat ko pagsaritaan ta? Nabayag a pinampanunot ko. Noromba nga aklunan ka. Ngam kinagpaiso na. Kagurak ti amam. Saan asi ka? Maawatak, tita. Jakmat nagayatan da ito'y. Amom, ado dagiti nadlaw kon ka ni Rodolfo idi paylaeng. Ngam jaking kan kano. Ngam idi danda ni pumusay. Kat inaklon na nagbasol kanyak. Nga da sa bali a babae na. Kaslaada ng bagsul kanyak iti daydi a kanito. Jak mailadawan, noan niya sakit tinarik nayo, tita. Tilinak amyo. Posible, anadagdagan pa iday taga pwede pa nagpakitak. Ngam kayat ko lang amayam amo ti bagik. Isong enterturod ko ti imay, simango kada kayo. Anak na kamot ni Rodolfo. Katuray na sakit nga aklunan. Adakar bangam amangam mo. No asino tinagtaudam. Agyamanak. Uray kastoy lang. Naragsaka kon. Umdasan da ito kanyak. Tsaka mo no kabailan ka nga ibilang nga anak ko. Ngam bigbig-bigag ti kinataom. Oray sanda ka maaklo na dagos. Pagyama anak latta, ti panang bigbig yu kanyak.
Saan kaya mapabasol no kastaman bilang ti marikrik nayo para kanyak? May salaan ti dawatag ka, Julius. Saan mo kumaga itulog? Amadadaal ti relasyon nyo itinabat-bati pa'y apakanaglagipan ka ni Rodolfo. Ni Lisa, urnusam ti maipapan kada kayo no kabailam. Amuklatan, simangbay ka ditoy. Tapno dawatom ti bingay mo itinapanawan day di papa. Saan ka di? Saan lang nga dayta? Kaya't kayo amam-amo na imbag. Kaya't ko masarakan ti pasat ti kinatawag anabayagan anapukaw kanya. Nagsaya atan? Itatapin mo saya ni papa sa kanto nagparang. Gaputa kayat ko ti mga barwanan. Kaya't ko asyak ti mangsulnit kadagiti nagkurangan ti amak kaninanang ko. Kat ti maalam atawid iti naibati asan ko day di papak ti sungbat day taatartari gagayam. Amak mo't ni papam. Oray binaybay anak. May sa adarat agtartaray ito orat mi adwa. Di mo amunoon niya tinapasaran mi iti si bibiyag pa day di papa. Kadagiti rabii asaan nga agawid. Dagiti luwan ni mama ang nagarubos gapukan ni papa. Kat di mo matamunan niya tinapasaran mi nga agina. Gapu iti kaawan day di papa. Dagiti panawon akasapulan mi ti presensya na ngam saan ang nagpakpakita. Kabaalam ka di nga ilaban day toy. Uray amom amasakitan kami kan ni mama. Diretsahan ka. Wen, gaputa saan lang agaputa ito ititawid. No di kat kang runaan iti respeto ken panangabarwanan. Adtoy dagiti papeles amang ibagbaga. Nga adabingay mo kadagiti napanawan day di papa. Agyamanak. Diyak amo no, kasanong agyamanak ken ka. Saan kang agyaman? Diyak inaramid day toy. Gaputa maaklon kan aparte ti pamilyami. Inaramid ko laang day toy. Tapno awanan ti gulo ang mapasamak. Maawatan ka. Diyak amo no kabaalak. Nagsakita panunuton ti inlimod kada kami ni papa. Ulitak. Pasensya kayo lakuman. Katagyaman na kada kayo ka ni mamam. Awan anyaman na, Julius. Kat pasensyakan. Ipaayab ko ma iti umno a panawon ni Lisa. Tapno maaklon na ti amin. Di kayag danag, tita. Kat ulitak tagyaman kada kayo. Di kay kaya't apasakitan. Kaya't ko lang ang maamuan. No adamot lapasit ko itinapanawan ti amak. Pasensya ka mo tan. No jak pa'y amuno kaano ak anakasagana. Mabalin aday tuyan ti Rugina. Ti kinaawan gurang-gura mapasamak. Nakasagana ang agoray, Lisa. Aging gaamaaklon naktumatlangan apasit ti kinatao day di papam. Mga baruhanan tayo. Awan ti mga yat iti sitwasyon nga ayan tayo ita. Kat mabalin asika ti makagapo, Julius. Tapno maaramid mi ti mamakawan. Agyaman na kada kayo, tita. Kat ulitak. Uray pa'y noaddan dagito'y apapeles. May papan ititawid ko iti amak.
Kaya't kumatapanagnakan ita kada kayo. Napudno aki di insawang ko, asaan kong alalmanan ti kinabaknang. Iso adag ito'y apapeles ngayon sa gana yo. Isublik mutlaan kada kayo. Takayat ko apanagnakan. Akayat ko lang abigbigan nyo ti kinatawak. Kadyak pulos almanan ti kinabaknang anapanawan day di papa. Katkagiddan ti panagarubos ti Luana, namin pinsan anapunas ti anyaman agura, sakit tinakam, kan aminan a negatibo akala at atimpuar iti ipupusay day di ama. Tinakdaran na ti kunana adina almanan ti kinabaknang, tadina inala ti tawid na, uray na urnos aminan a papeles. Nasdaw kami kani mama, isumaing kagumaan mi tinang takwat iti amin maipapan iti kinatao ni Julius. Pudno ti kunana adim makal iti kinarigat, kat pudno mataamin nga imbaga ti lola na iti naminsan na iso a mismo tinakisarita kan ni mama. Nagadugayam ti saan mi nga amu maipapan iti day di ama. Ta idinam amu mi ni Julius iti mismo atabon day di papa, impagarup mi kan ni mama no isuda iti inana ti makagapo. No apay nga addadag iti gundaway asaan mi akaden na day di ama, kadagiti napapatag na okasyon. Ngam saan matgayam, tanapanaknakan mi ti imbaga ni Julius, nga idi ubing pailaeng, at dala sumagmamano adaras a nagpakita kadakwada day di amak. So nga ani iti kinuna ni ulitad ko adani, analabik nga iti ayanda Julius di papapanan na, tunggal agpakada kada kami. Gapo kadagita, ingkadang mi iti inak adimin amon pay no anya ti kinapudno. No pay kasta, insaga namin ti bagimi iti posibilidad nga amangan no addang tupay maamamumi malaksid ka ni Julius, ngam na impaglaangan taawan matan manang. Tap na makasubadak mat ka ni Julius, ad-addan nga inya sa ko tiriknak kan kuana, aging gaan namin pinsan anapunas ti amin a negatibo arik na at timpuar, gapo iti saan anasaya at apanagam-amumi nga agkabsat. Nakitak ti kinasalukag ni Julius nga uray no saan anakalpas iti adal, gapo iti kasasaad da iti biyag, agapuanan matlaangan ti kaawan suporta iti kadakwada da iti papa. Kat dayawak unay ti kinataknan ti kabsat ko, ta uray no kasjay ti kasasaad na, napudno kadagiti insawang na, adina almanan ti kinabaknang. Ngamjak binaybay ang ti kabsat ko manang, tauray di na kumakayat, ingka gumaak at tinulungan, tapno maiyaon na ti pamilya na itirigat. Itamanang saan man anagarbo ti panagbiagda, mako na anakaaon dan itirigat, kat pakaragsakak launay. Napintas ti linangan mi ita, ultimo ni mama, kan ti ina ti kabsat ko. Kaya rigan na anasingad da nga agayem, kat day tatimang paspasalibukag itiriknak, tauray pa'y nang rugi itigura kan sakit tinakam ti panagam amumi, na ikagumaan mi anaurnos ti amin, anagturong itinasayaat kan napintas alangan-langan. Nakiro ididamo ti salaysay mo, ngam kabayatan amay bukbuksilan ti amin, ininot matla ang anagbalin anaurnos, aging ga itinagbalinan amakatignay rik na ti tunggal pasat na. At daladag iti banag asaan mo ang nailawlawag iti surat mo. Namsapay la kuma, tanagustuam ti pan na kaiparang ti tunggal pasat na.
Dayawan kayo, gapo iti panagbalin yo aman nakaawat iti inam. Sapay la kuma, tagtultuloy dayta agaladyo. Ti Masakbayan. Kamaudyanan na. Adakon dito lugar mi. Sa nga 15 atawan ajak nagaw-awid. Adon tinagbaliwan ti lugar mi. Pibintasan ti kalsada ken nagadon tinagdadakkala balay. Sigurado ang maklat-lakit ni dagita agiinak apama na makita dak. Diyan nga minimpaka mo kadakwada ti panagawid ko. Takayat ko ida sorpresain. Ni, nagdakkel mo tan ti balay da Tata Erning. Saan na nakas idi? At na nakatugaw dita sirok ti mangga. Ni Tata Erning dayta. Lumabasak pa Tata Erning. Day, sino ka tayan? Siyak ni Ricardo Tata. Apay, didak ka din may lasin? Ricardo! Ay, warn! Si kagayang magpaisuday ta, Ricardo. Ay na, dispensara ang barok ta. Nabayag kami na di ka nagawid. Iso di ka nailasin na dagaws. Naimbagmanta na panunot mo mutla ang tinagbakasyaw. Saan lang ang bakasyon, Tata? Talagang agtalinaid akong dito eh. Sana kung nagsubli di balasiw taaw. Ay, nasaya at manukas ta, Ricardo. Dadakkelan dagiti anak mo. Naimbag no mailasin da kapay. Wan nga ron, Tata. Mabasit na pa'y nga minidipim manawag. Awan pa'y nakamda, di pinanawam midako nam ngam ita ay saus dadakkel dan. Nga ron, Tata. Sige nga ron, Tata Erning. Patuloy akon. Amo ka masorpresa dalakit di. Iti daytoy apanagawid ko. Amok anaklat kay ti daytoy nga isasangpat kominda. Permi apay ati mo impaka mo ti panagawid mo. Kaya't kayo asorpresahan ka dagiti ubing. Kumustan dagiti anak ta? Nasaya at damat. Adadapay lang iti pagadalan. Nga madamdama laeng sumangpat danton. Kasta ka di. Nakadun tinagbaliwan daytoy balay tayo. Nagpintasan. Sana nakas iti pinanawak idi. Siyempre mo't agasam nga iti 15 atawan asaan mo panagawid. Aday ta tinagbanugam iti numano atawan. Agyamanak minda. Amumot at tunggal sweldo. Talaga apat patuludan kayo. Day tamot tigapuna anapanak ijabalasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Kat pagyamanak unay dayta, Ricardo. Pudno nga impatulod mo amin. Malaksid iti bagim. Ti presensyam. Iso di mo nabantayan iti panagdakkel dagiti umbing. Minda, amok nga daguram kanyak. Kanayon idi akit dawam nga agawid ak. Wanag bakasyonak. Namjakin aramid. Takayat ko ti makaornong para kada kayo a pamilyak. Amok dayta, Ricardo. Maawatak mo't kitdi. Ngamsapay kuma, tasaan kanto amas-mas daw. Numakitam ti reaksyon dagiti anak mo. Apaman a makita da ka. Namnama akong dayta. Ngamin, awan pa'y nakamday dinagabrotak.
Ngam sapay la ko mata maawatan da, no apay anapasamak ti kasjay, minda. Ella, anak. Ha? Siyak na ito eh. Ni tatang mo. Di na ka din mailasin. Pasensya kayon. Saan kayon ang mailasin? Maawatak anak ko. Napayag nga awa na kititan nayo. Diyak nakita ti panagdakalyo kan ni manong mo. Kanayon ngamin nga ibaga ni nanang abisi kayo. Tunggal damagak no apay asaan kayo nga agaw-awid. Pudno day ta anak. Pinilik tinagtalinaid ita tayo. Tapno may paayan kayo itinasaya at apanagbiag. Ngam saan laang matakwarta ti kasapulan mi, tatang? Amok day ta anak ko. Kat inal daw apagbababawiak day ta. Apay nga ita kayo lang ang nagawid. Nagrigat ngamin, tatang. Nang runak at dandani saan kayon ang mabigbig. Anak, oray din akong mailasin. Si katiburidak nga anak ko. Katpatpatgan ka unay. Nagrigat ngamin na patyanday taasa o. Nang runak at awan apulos ti pakalaglagi pa. Basta ipaayan nak iti panawon ang makabawi kada kayo, anak ko. Aramidak dayta. Sige. Diyak maikari, tatang. Maawatan ka. Tinapatag kat inikanak iti gundaway. Kat dakil na pagyamanak dayta. Tinasaya at umunag ka pa'y Ella, anak. Ay napasensya kan tani. At datamutlatan dito ayan tiri daw nga agsarsarita. Jake, anya aramidom dito silad ko. Kaya't ka lang ako mustain, anak. Di nakawagan ita, anak. Tasaan ka ngam mo? Ngam siyak pa lang ti amam, anak ko. Ama? Sa dinutayan mo, hindi pa nawan nakasapulan da ka. Namin ano akinid daw ni nanang agawid ka kuma? Ngam di mo matpulos pinatgan? Aklo nag-abidot day tangay naramit ko, anak. Ngam sa anak ang nagliway iti obligasyon ko kada kayo. Inal daw nga agtrab-trabaho iti balasiw taaw para kada kayo. Para itan niya. Tapnadamakan mi? Wen, pagyamanak na ita. Ngam nagado ti okasyon a pinalabas mo. Awan na pulos ti malagip mo maipapan iti dayta. Tawan a pulos ti inatin daram. Jak nagayatan day jay Jake. Ta impagarap ko no husto ter aramidag. Husto para kan ka. Ngam saan para kada kami. Impaidam mo kada kami ti presensyam. Pakawanan na anak ko. Ngam kayat ko ti makasubot. Jak ibagbaga nga umanayan ti panagawit ko. Ngam nakasagana ak amang rugimanan. Naladawon ti amin. Limabasan ti panawon mong agbalin nga ama kada kami. Uray basit lang agundaway, anak. Pakawanan na kuma. Diyak mo na mapakawan ka pa'y. Ngamnaskan lang nga maamuam nasakitan kami iti husto. Amok, anak ko. Ngam naladawon idinaamiris ko ang masapul gayam nga impaayan kayo kuma iti panawan. Saan laeng akwarta. No kaya't mamay pa iti tartari gagayam. Masursurum ko mga rod ti aguray.
Napalalo ti panakasair tirik na kadadi tinangag ko nga insawang ni Jake. Ti inauna nga anak ko. Tauray asinomat ngamin. Talaga masakitan. Takalpasan ti ado apanawan. Apa nagsakripisyo. Tapno may paay ko amin akasapulan da. Agkakasakit pa'y abalikas ti ibakal da. Ngam nagtuptupulak manang. Inmulak iti panunot ko at talaga siguro asya ti ayan ti biddot. Talaga siguro anad ko lang nga. Taimpang runa ti makatagad para kadakwada. Ngam jakmat ida na bantayan iti panagdakkel da. Kan pudnumat nga awan apulos ti napatag nga okasyon iti biyagda anay matama. Naibaglaan men tamaawatan nak ni Minda asawa. Nabsuga ka di matlaeng, Ricardo. Wan Minda, agyaman ak unay. Awan terumba nga pagyamanam. Asawa nak. Araramidak lang ti obligasyon ko kas asawam. Pasensyakan. Kasladyak nga minen amuno kasanot aramidag amakisango kada kayo. Nagbayag ka ngamin nga awan. 15 atawan, Ricardo. Amok dayta. Ngam naramid ko lang ti kasjay para kada kayo. Para iti masakbayan niyo. Kat umdas ka din ti kwarta nga impat patulod mo. Tapno mapunas ti kaawan mo iti dan nami. Diyak ing kagaram Minda. Amok nga ado tinagkurangak kada kayo. Asaan amagatadan ti kwarta nga impawpawit ko. Saan ka asidsideran, Ricardo? Ngam napuutan dagiti anak mo. Asyak tinagbalin nga ama. Ken inada. Pagkamangan. Ken pagsadagan da kabayatan ti kawan mo. Siyak tinaglaklak am iti saem. Tunggal makitak ama di tinamnam dagiti anak ta. Nudyak masungbatan ti saludsud da maipapanken ka. Amok anapasakitan ka. Oray dagiti ubing. Ngam saan ka nagbiag ijay anaragsak. Tainal daw akailiw kayo. Nakarkaro pa'y kada kami. Ngam saan ka mapabasol. Kinapudno na. Nabanugak matan nga agsaksakit tinakam nakan ka. Minda kayat ko ti makasubot kada kayo. Ipaayandak ko maitig undaway. Kunak matan, Ricardo. No siyak maawatak. May kagumaak nga aklunan ti amin. Ngam saan ko atengal ti pangedeng dagiti anak ta. Maawatak. Kat nakasagana ak nga aguray. Tapno makapangabarwanan tayo manan. Nagsapa kamutan nga imalate o anak ko. Awan ngamin kadwak di tabalay nanang. Napan nakitsenda ni Minda kat simrok mo iti pagadalan dagiti apo ko yo. Kat kumustamat dagiti apo. Kaspayla iti sigod nanang. Adayo tirik nada kanyak. Dandan ni saan da kakasarita. No sana siyak to umuna makisarita kadakwata. Talaga kasta anak ko. Mano atawan nga awan ka iti denada. Uray bastante da iti biyag. Sabali latak umadya nakitkita da ka. Kabayatan ti panagdakkel da. Dayta ti dakkelabidot ko nanang. Taim pagharup ko no okay lang kadakwada ti amin. At dagiti banag asaan amagatadan iti kwarta anak ko. Amo, ti panggap mo iti ipapan mo iti sabali apagilyan, anapan nagtrabaho. Gam iti sabali abanger, at danaliwayam,
a responsibilidad kadagiti anak mo. Maawatak nanang. Kat nakasagana ak nga aguray aging gayta agsubli tirik nada kanyak. Jak to sumuko. Nang runa kat makitkitak mat ti panagpursi kita asawak. Tapno maya sidag naman ang tirik na dagiti anak mi kanyak. Panunot ko man laeng. Anya nga tano, saan ka na pa nakigasang gasa ti jabalasiw taaw? Ricardo. No, pinili ko matinagtalinaad ka nagsakripisyo dito eh. Oray na regat ti panagbiag tayo. Oray apagpursito ti matmat gadak para iti pamilya tayo. Siguro, sabali ti taray ti biag tayo ita. Mabalin. Ngam saanan na maisublipay tinapalabas. Makit-kita kan mapalpaliw kong amin ni Jake. Kat mariknak tidak kalagura na kanyak. Ni Elamat. Kaya rigak ti may isang estranghero laeng iti panagkita na. Kaslawan kay mo di nga kun iti dahito ya pamilya. Saan da ngamin anairuam nga adda ka? Dimbakal da nga awan ka iti sidong ni. Nagsakit nga minarikrik na tunggal makitkitak ti Jarda, Minda. Panagrik na kat kaslakla sa nga ili, iti bukod ko apagtaengan. Maawatak ti kayat mo asawan, Ricardo. Kat makitkitak met nga ikagkagumaam alito panti amin ang nagkurangam. Iso asaan ka na abaybayan. Agbababawi ak, Minda. Pagbababawi ak, saan lang nga ti panawon na kaawan ko iti danayo. No dikat kang runaan di pa nang ipariknak iti liday kan iliho iti kaonggan niyo. No mabalin la ko mga isublik ti panawon. Pinilig la ko man ti sanap imanaw. Jak la ko man insukat ti nairot nga arakop dagiti anak ko. Iti matgadak iti sabali abagilyan. Ngam mo kasaan na maisubli pa iti napalabas. Pudno asaan mo na maisubli ti napalabas. Ngam mabalin mo nga urnusan ti agdama. Kat mamati ak anarugyamon dayta. Anya ti kayat mo asawahin, Minda. Babaan iti panangaklon mo iti nagkurangam. Kad ti panakaawat. Asaan analaka ti panang pakawan ken kadagiti anak ta. Ngam amok ama ipaito dayta. Sapay la ko ma. Katagyaman ak, Minda. Agyaman ak iti panang patibker mo kanyak. Ela, anak, mabaling ka din agsarita ta. Sige, tatang. Agyaman anak ko. Kaya't ko kumati makasubot kan ka iti oray, basit labanag. Kaya't mo ka diti agpasyar, mapantamangan iti ruwar, uray sa dino ti kaya't mapapanan. Saanan? Okay ak lang di ti balay. Maawatak. Kat saan ka apilitan, anak ko? Ngam kaya't ko amaamuam nga ipatpatag ka unay-unay. Amuyo ka di? No the event iti school me, kat pa nagpapapicture. Ar-ara pa apag akalaat kayo asumangpet. Anak ko. Ngam, saan kayo asimangpet? Iso ka na ayon ang mapanunot ko, nga amangan no sa anak anapatag kada kayo. Amangan no ni Manong laang tinapatag kada kayo. Saan na po no dayta, Ella?
Patpatgan kayong agkabsat. Jakla na iparik na. Gaputa adayo akat nga rod kada kayo. Umapapala ka dagiti ka eskwela, nga itulod kan sukunan dagiti tatangda. No maisublik la kumati na palabas. Aramidag anak ko. Ngam itataada akon. Mabalin tayo mo't ti mga barwanan. Diyak ka mo, tatang. Ngam, mabalin mo't siguro apadasan. Padasan tayo anak ko. Katsapay la kuma. Tauray maminsan laang. Makita ka nga umisam apaman a makitanak. Umdasan kanyak dayta, anak ko. Madlaw ko, tunggal makitkitak ida, di kinaadayo tiriknada kanya. Makitkitak lang ida naragsa, tunggal kasarsarita dati inada. Nasakitarik na nang pinanunot ko laangan, do sa dino ti paggapgapuan ti kasjay a makitkitak kadakwada. Amok aga po amin daytoy, kadagiti pisikal a nagkuranga kasamada. Takas iti nakunakon. Uray dagiti simple la ang apagten ti biagda, katjak na atendaran, gaputa sa anak a nagaw-awid apulos. Napanunot ko amin dagitoy idi imbaga ti asawa, asaan a magatadan ti kwarta ti panawan a kaaddak kuma iti sibay da, kabayatan a dumakdakkel da. Amo ka nasakit tinagdalanan ti pamilya, iso ngayong karikiti bagi na aramidak ti amin, tapno maritupak ti amin anad kuranga kadakwada. Jake, anak. Kaya't ka kumama ka sa Rita. Para itan niya. Awanan ti rumbo nga pagsaritaan tayo. Anak, amok akagura, anak. Katadakarbo nga magumura. Ngamsapay la kumatadanggan nakman. Sa anak agumorgura. Talaga lang nga awanan ti marikriknak para kada kayo. Kaslawan kayo diti balay. Anak, amuyo ka di atungkal sumangpot iti ni ading ko diti balay nga agsangsangit kat oray la mabriak ti barukong ko. Nangruna no ti makagapo kat ti panang sutilkan kwa na dagiti kay ayam na gaputawan ka no ti amana. Jake, tapod numot namin. Awan kayo iti din nami. Ngamin, makumikom kayong agtrabaho para iti kwarta. Kwartan samot lang amin tinapatag para kada kayo. Jack ilibak, anak. Talaga kasta ti kapanunutak idi. Impagarup ko na umdasan ti kwarta amang supusup iti kaawan ko. Ngam nagbidutak gayam, anak. Talaga nagbidot kayo. Nang runa taawanan ti maaramidan nyo pa'y amang andingay kada kami. Kalpasan dagiti rabii a panagsangsangit mi kada nanang. Gapu iti nakaro nga iliw mi idi kada kayo. Jack man mapunas ti sakita na riknayo. Kaya't ko ti mga baruanan. Nga oray kasano karigat na, anak. Kasano no nakarikyupan ti pusok para kada kayo. Kasanon na awan gaya man pasatyo iti biyag ko. Nakasagana ka manguray. No kano alukatam ti pusum para kanyak nga amam. Ikagumaak ti agsakripisyo. Aging gamarik namanan nga dapay gayam pasat ko iti biag mo, anak ko. Anak kata kayo, dayta? Ngam saan kayo kumamang namnama?
Tay bagbagada man niya aglunit ti sugat. Agtali na idlat ti saem, itilikodan ti panaglunit na. Nanang, adan tupay nga tagundaway nga agsubli ti sigud alinangan mi, kas may sa pamilya. Anak, jak mabalin nga ibaga, mapasama ka na gusti kalkali kagumam. Saan anala ka ti mangrugimanan? Nangruna kat naunday apanawan na saan kayo ang nagdeden na. Ti oras na naglabas, saan na maisublay? Ngam ti pa nagbabawi, at dapay namnaman na anak ko. Kaya't ko nga'y parik na kadakwada, asyak pa lang ti amada. Ngam kasla nagadayo ti riknada kanyak nanang. Diyak kamon na niya taramidag. Saan mo nga amo? Ngam iti inaldaw-aldaw ang makadenden nam ida. At dapay gundaway anak ko. Saan nga amin apan nakaabak kat kanibusanan? No maminsan, rugi lang day tatibarumanan apan nakigasang-gasat. Ti saludsod, nakasagana ka kade para itidayta. Nakasagana ak nanang, no dalakit di gundaway, nakasagana ak, aramidag. Saan mo asayangan ti oras? Aramidem ti kabailam. Laglagi pem, nga adda kadagiti imam, ti masakbayan, ti pamilyam. Adalaman ti rabii, apay adi ka pa'y lamaturog. Diyak makaturog, Minda. Apay, kayat munti sumuko. Naumakan ang mga ayo kadagiti anak ta. Santo Apolo sa mapasamak na ita. Patpatgak dagiti anak ta. Kataramidak ti amin tapno may subli ti sigud apan nakilangan da kanyak. Matlagayam. Saan ka na kanayon nagpanunot? Ang mga nagsakit ka iti day tangar aramidem. Malagip ko lang dagiti sinayang ko panawan. Impagarup ko no umdasan ti kwarta, tapno maragsakan kayo a pamilyak. Ngamsaan mo't kayam. Napatpatag ka da kami ti presensyam. Maawatak ti panggap mo, kat pagyamanak unay day ka. Tano saan ka nagsakripisyo iya balasiw taaw. Awan ko matikastoy abiyag tayo ita. Minda. Ngamkas iti kanayon nga ibagak. Jak igam tirik na dagiti anak ta. Nang runa tamadlaw iti panagsasauda. Amas pilyan dati kaadam ko maiti denada iti panagdakkel da. Uray iti apag kanito laeng. Ngam saan na napasamak, kat daytan tinangrugyan da agimurakan ka. Naaramid ko mati amin tap na maawatan da ka. Ngam iti panagdakkel da, nagbaliw ti kapanunutan da. Maawatan ka, Minda. Kadagyamo na kita amin na sakripisyong para iti pamilyata. Mamati ak napatag ka kadagiti anak ta. Rumingring bawlaeng ti sakit amarikrik nada. Gaputaim pagarup da amas pinilim ti kwarta ngam isuda nga anak mo. Saan apod no dayta? Di kagdanag. Bakit kitak nga ikagkagumaam? Katamok asaan nga itulok ti Diyos. Nga awan to ti pagmamaayan ti amin nga aramidem.
Ipaay ng tumatlaang ti kalkali kagumam, Ricardo. Jake, anak, at dadagiti banag akayat ko nga ibagakan ka. No may papanday ta ka ni tatang, already yun ibagbagapay nanang. Manong, ang mga numabalin mat nga ipaayan tayo ti may sapay agundaway ni tatang. Kas makita mo't, araramida na ti amin. Tapno masulnita na dagiti nagkurangan na kada tayo a pamilyana. Agpaysuti ko na ni ading mo, anak ko. Apay, Jake, awan ka din tinabatbati. Oray basit laeng apa nang ipatag di tapusom para ka ni tatang mo. Iti unos ti panagbiag ko. Siyak ti nagbali na pan nakaama ti kapsat ko. Siyak ti mga andingay kan kuwa na tunggal birokan na ni tatang. Hanggang sa tinutayan na. Aday ti adayo. Agipat patulod iti kwarta. Anam naman na nga isulaang ti makaparagsakit ti pamilya na. Namin ano kinid daw yung agawid. Tapno makadan na tayo matitore apagbit lang. Ngam ti na pulos pinatgan ti kid daw yun anak. Kat na'y talaw na ti pagsakitan tinagam ko. Manong, saan kumamot akasta? Sana perpekto ni tatang. Kinalikaguman na lang nga ipaay tinasaliwanwan apa nagbiag kada tayo. Diyak lang amin malipatan dagiti naglabasan tayo. Adik. Nasakit mo't para iti amayo. Adi na tayo nakadan na iti naunday a panahon, anak ko. Kat pagbababawyan na dayta. Iso akayat na asulnitan amin ang nagkurangan na kada tayo. Saan ka di pa'y nga umdas ti pakpakita na apa nagbabawi, anak ko? Kasta ka di katangkan ti pusom, Jake. Sorry, nanang. Diyak igagagara day tamarikrik na. Ngam kinapod nun, ha? Napatagmat kanyak ni tatang. Day tatikikis ti puso. Matlagayam, anak ko. Iso nga ipaay mo ti pamakawan mo iti amam. Tapno maibulos mo ti saam amarikrik nam. Aramidam day ta para iti bagim, anak ko. Una nang kat pakawanan da kumalalagbali na natangkan ti pusok para kan ni tatang. Ika kumakapunasan ti amin na sa mamarikrik na para kada kayo. Para iti pamilya tayo. Kumusta tinapanan nyo kadagiti anak ta, Ricardo? Nakaragrag sakak, Minda. Iti kauna na gundaway, manipot simbang putak diti pagilyan tayo. Nakakuyog ko dagiti anak ta. Naragrag sakpay ko ma, no kadwada ka. Apay nga minadi ka si Murot. Imbagak matan kan kalakay. Gundaway yung maagama day chay. Kaya't ko nga ipaay kan ka ti amin akan ito. Tapno makabanding mo dagiti anak ta. Minda. Pinanunot ko ngamin no si Muro takada kayo. Ang mga numaibawing kanyak ti atensyon da. Kasano nga rod amasulit siya ti agbabanding no siyak tulatan ti ayan ti atensyon da. Talaga nagsaya at kaminda. Awanan ti makunakpaykan ka. Ricardo, jak inlibakkan ka ang nagsakit mo tinakam ko. Gapo iti naunday a panahon akaawan mo iti danami. Ngamjak itulok nga awan ti maramid ak. Tapno maurnos ti pamilya tayo.
Minda. Katagyaman akmet, tanay kagumaam ti nagpaspasensya. Na ikagumaam nga inawat ti sabali at rato ken kadagiti anak ta, sipod si mangpet ka. Nang runa ti inauna nga anak ta. Ni Jake. Apay kumadyak makaanos. No naanusak tinayadayo kada kayo itinaunday a panawen. Apay kit dinadyak maanusan ti mga iayo kada kayo. No awan tinaaramidak itaadayo ak itidenayo. Jak itulok nga awan ti maaramidak ita, takaden na kayon minda. Sikan tinang ibaga kanyak. Narugi akon nga ornusan ti agdama a sitwasyon tayo, babaen iti panangaklon ko iti nagkurangak. Ita, narugi akmutten akabanding dagiti anak ko. Iso nga itultuloy kon, aging ga iti mamimpinsanen a maornos ti amin. Ikarik na ita, Minda. Kalpasan tinaunday a panawan akaawan ko itidan na ti pamilyak. Kalpasan alinakam ko ti pannidir. Ken nariknak tinalaos a sakit tinakam dagiti anak ko nang runa ti inaunak. Ngam apaman a nairugi kon amaya sidag ti bagi kadakwada. Diyakon nagpalapad pa'y manang. Inaramid ko ti amin tapno maipariknak kadakwada tinalaos sa panagbabawik. Gapo iti kaawan ko iti danada iti naunday a panawan. Diyak ilibak manang anarigatanak anangalukoy itirik na ti naunak. Ngam apaman anamin pinsan anayatnag na ti panakaawat, nang runa ti panmakawan na kanyak, isumatan ti rugi ti nasimpa, naragsak, kanapnuan pamatag alinangan mi asang kapamilya. Kolehyo idin dagiti anak ko manang, kat iti panagturbos da, siyak tinangimart sa kadakwada iti entablado. Awan ti pinalabas ko nga okasyon, aging ga iti panag-asawa, ken pannakiasawa da. Addaak anang tarabay kadakwada. Itamanang inaman ti apumi ka ni Minda, upat ka ni Jake, ken dua ka ni Ella. Saan kami man nga agdadan na iti maymay sa abalay, kadaal daw ti Domingo nga addada iti pagtaengan mi nga agasawa tapno maipapas mi ti mangiliw iti tunggal maysa. No nagkurang man ti presensyak idi kadagiti anak ko, sigsiguraduak akadagiti apo ko, addaak akanayon iti napapatag nga okasyon ti biagda. Kompletos rikados ti salaysay mo. Sipod panagawid mon manipod balasiw taaw, aging ka iti agdama a sitwasyon mo na ilanad iti surat mo. Amom, saan ka mababalaw no di ka man nakaawid iti lasud tinaunday a panawan. Maawatak ngamin ti panggap mo. Iso na laeng, tadyak mo't mababalaw ti pamilyam, anakarik na iti sakit tinakam ka. Ngam anya nga rod, talaga akas tapagayam ko. Nang runakat napasamak ti padas mo, kadagidi panawan asaan pa'y amoderno ti teknolohiya. No kadagito'y apanawan, nalabit asaan ang nagsakit tinakamdakan ka. Gaputaad dan ti video call, nga arig na adda kala iti asidag ti kasarsaritam, uray adda pa'y iti adayo a lugar. Tinapatag pagayam ko, nagbaligi ka anang ipaay iti napintas a masakbayan ti pamilyam. Kan nagbaligi ka anang ipanagnak, nagbabawyam ti kaawan mo iti danada, iti naunday a panawan.
Kat para kan ka pagayam ko, kan para kadagiti adigi ti pagtaangan,